Ylju Jóhannesdóttur. Hún ætlar að kynna fyrir okkur verkefni náttúruvernd og byggðaþróun. Boltinn til þín, Lilja. Eva, gaman að vera hérna með ykkur í kvöld. Ég ætla sem sagt að segja ykkur frá verkefni sem hérna ég og Rannveig unnum á síðasta ári. Við reyndum þá að byrjaði á því í lok árs 2019 en mesta vinnan fór sem sagt fram árið 2020 og þetta verkefni heitir Náttúruvernd og efling byggða og gekk undir vinnuheitinu C9 og ástæðan fyrir því er að þetta verkefni kemur sem sagt úr aðgerðar áætlun byggðaáætlunar. Þannig að byggðaáætlun er með 54 aðgerðir og þar er einn liður C9 sem er sem sagt þessi náttúruvernd og efling byggða. Þessa verkefnis er að greina tækifæri og áhrif friðlýstra svæða í nærumhverfinu, til dæmis í ferðaþjónustu. Og framtíðarsýn verkefnisins er í raunin sú kannski að náttúruvernd stuðli að eflingu byggða. Og ein leið til að meta árangur slíkra verkefna eða svona árangur sem sagt, þess er til dæmis fjöldi fyrirtækja í náttúruvernd ferðaþjónustu. Og bara svona til að fara aðeins yfir þetta þá er þetta verkefni sem er upprunnið í umhverfis- og auðlindaráðuneytinu og er fjármagnað af því en það var sem sagt SASS eða Samtök Sunnlenskra Sveitarfélaga sem var svona milliliður þetta og SASS auglýsir verkefnið og við hjá Náttúrustofunni sækjum og fáum. Og það er verið að vinna samskonar verkefni bæði á Austurlandi og Norðausturlandi. Og náttúrstofan fyrir austan er sem sagt að vinna verkefni á Austurlandi og við vorum svolítið svona samstiga í þessu og það voru alltaf gagnlegt að þetta er eða var svolítið svona þróunarverkefni við máttum svolítið eða svona þurftum svolítið að finna út úr þessu svona hvernig þetta ætti að gera þetta þannig að það var mjög gagnlegt að vera að vinna þetta á sama tíma og þau en verkefni á Norðausturlandi það byrjaði heldur seinna þannig að þau voru svona öðru stigi. Og eins og ég nefndi þá sem sagt byrjaði verkefnið þannig að í nóvember 2019 og við lukum því í desember 2020. Og þetta er sem sagt skiptist í þrjá verkhluta verkefnið og hverjum verkhluta lauk sem sagt með skýrslu sem við skiluðum til SASS. Og fyrsti verkhluti gekk bara út af það að velja svæði og lýsa því og Og svo var verkhluti 2 sem gekk út á hagrænar sviðsmyndir og verkhluti 3 sem snerist sóknarfæri og þróun svæðis. Og það er kannski alltaf að nefna það bara að þetta verkefni byggir svolítið svona á hugmyndavinnu. Þannig að það sem ég á við er að þetta verkefni hefur kannski ekkit það að segja hvort að svæðin verður friðlýst, heldur varum meira verið að skoða svona mögulegan ávinning og ógnir tengt því. Og þá er það sem sagt verkhluti 1 og við sem sagt völdum svæðin okkar, völdum 2 svæði og völdum þau af framkvæmda á ætlun náttúruminjaskrá sem oft er talað sem B-hluta og sem sagt við völdum Skarðsfjörð sem liggur rétt austan Hornafjarðar og svo völdum við Núpstaðaskóga. Og bara svo ég segi ykkur rétt lítilega frá svæðanum þá er sem sagt Skarðsfjörður, hann er ansi stór, hann er rétt tæpir 60 ferkilometrar að stærð og það eru 12 landeigendur sem eiga land í firðinum þannig að það eru njótla margir hagsmunaðalar sem myndir þurfa að koma að borðinu til friðlýsingar kæmi. Og Skarðsfjörður er tilnefndur á B-hluta náttúruminjaskrár vegna vistgerða á landi, fjöruvistgerða og fuglalífs. Og þetta er þessar landvistgerði sem umræðir, það er sjávar, fitjungsvist og gulstarar flóavist. Og þetta er ekki myndir úr Skarðsfirði en bara sýni ykkur sem sagt þessi þessar vistgerðir sem eru svo mikilvægar. Svo eru fjöruvistgerðirnar og það eru þrjár mismunandi leirugerðir og þessar leirur eru undirstaða þess að hversu mikið fuglalíf er á svæðinu. Leirurnar eru þessi matarkista fyrir fuglunar. Þannig að þær hafa mjög hátt verndargildi. Og svo er það Núpstaðaskógar. Þeir eru rétt tæpir 16 ferkilometrar stærð og þar er einungis einn landeigandi.
Og þeir eru tilnefndir á B-hluta náttúruminjaskrár vegna vistgerða á landi. Og þar ræðir sem sagt um sem sagt skóglendi. Það eru þrjár mismunandi hérna skógavistir sem þar gera svæðið svo mikilvægt. Og þá það verkhluti 2 og þessi verkhluti var kannski svolítið snúinn fyrir okkur fyrir mig og Rannveig af því að við erum svona með þennan náttúru bakgrunn en ekki kannski mikið svona ekki mikinn hagfræði svona bakgrunn. Þannig að þetta var ótrúlega fróðlegt og gaman að hérna svona vera velta þessum hlutum fyrir sér. En sem sagt hagræn áhrif friðlýstra svæða hafa verið greind bara víðs vegar um heiminn og líka það hefur líka verið gert hérlendis og þar hefur verið í farabroti jukkasiltanen. En svona greiningar á hagrænum áhrifum þau byggja á svokölluðum MGM líkönum. Og þau voru þróið í Bandaríkjunum á 10. áratug síðustu aldar og voru henni þróið fyrir þjóðgarða til að reyna að hérna meta hagræn áhrif gesta á efnahag nærsvæðis. Þannig að við sem sagt fengum Jukka til aðstokkur sem var alveg algjör snild. Við höfum aldrei getað þetta án hans og hann aðstokkur mikið við þessi módel en við þurftum svona að kljást það að við höfðum í raun ekki nógu miklar upplýsingar til að setja inn í módelin. Þannig að við þurftum að svona improvisera. Við vissum í raun ekki eins og hvað væri margir gestir að heimsækja svæðin. Þannig að við hérna með hans ráðgjöf þá notumst við þessi meðaltöl sem vitað er um svona meðal neyslu ferðamanns á Íslandi. Og út úr þessum módelum fáum við þessar tölur og bara ef við kíkjum bara á hérna sem dæmi við fáum 500 gesti á svæði í Skarðsfjörð til dæmis þá er talið að efnahagsleg áhrif nemi rétt tæpri 500.000 og það sé raun ekki nógu mikil umsvif til að hérna að tilverði starf. En ef við fölgum verulega og fölgum bara inn í 5.000 gesti þá vorum við komin upp í næstu 5.000.000 og þá er búið að verða til eitt starf og þið sjáum bara hvernig þetta virkar svona kolla kolli. Þeir eru komin í 25.000 gesti, þá eru komin á 22.000.000 og 7 störf. Þannig að þetta er svona þessi útreikningur sem við gerðum. Og svo er það sem sagt síðasti verkhlutinn. Það er þriðji verkhluti og hann fjallaði sóknarfæri og þróun svæðis. Og hann það var svona lagt með í þeim verkhluta að fá þátttöku heimafólks og þar með talið fyrirtækja yfirvalda í vinnustofunum. Og við heldum sitthvort fundin fyrir hvort svæði fyrir sig og hérna í áðurum við hófum vinnustofurnar endur náttúrulega að ég þurfa að halda þetta á netinu sem hafði svona kost og galla en áður en vinnustofurnar hófust þá fengum við sem sagt 2 gesti til að halda erindi til að svona leggja grunninn að því sem koma skildi í vinnustofunum og við fengum sem sagt Þorvar Árnason frá Rannsóknarsetri Háskóla Íslands á Höfn og hann hélt erindi sem fjallaði náttúruvernd og eflingu byggða og var svona rauninni að leita að svona samnefnunum í því tvennu. Og svo fengum við hann Ingibjörgu Mörtu frá Umhverfisstofnun og hún var svona að tala B-hluta náttúruminjaskrár og útskýra friðlýsingarferlið og lagalegu hliðina. Þannig að þetta var mjög gagnlegt til að svona útskýra fyrir fólki og hluti sem voru kannski óljósir. Og svo heldur ég kynningu fyrir Skarðsfjörð á Skarðsfjörðfundinum og Rannveig held svo kynningu fyrir hérna Núpsstaðaskóga og verkefni sjálft. Og svo til að þróa í rauninni spurningarna sem við höfðum á vinnustofunum, þá notuðum við sviðsmyndirna sem við byggum til í verkefni 2 til að þróa spurningarnar. Og ef við renni bara hratt yfir sviðsmyndirna þá var sem sagt sviðsmynd 1 og 2, þá er þess að svæðið ófriðlýst og í sviðsmynd 1 þá er bara núverandi ástand. En í sviðsmynd 2 hefur átt sér stað einhver atburður, einhver svona óvænt, sem veldur óvæntri að tilvíðunarkeldi fjölgum gesta. Átt verið að tala svona bíber áhrif. Svo er sviðsmynd 3 og 4, þá er hans að búa að friðlýsta svæðið, en í sviðsmynd 3 þá var svæðið bara friðlýst í rauninni til að venda svæðið og ekki lagt upp úr neitt í kynningu
eða betra aðgengi. En í sviðismynd 4 þá hefur svona verið lagt í fræðslu, setjum skilti og annað og gestum fjölgar. Og út úr þessu byggu við til spurningar sem við lögðum fyrir hérna fundagestuna. Og það sem vorum við að leitast eftir því hvort það væri eitthvað, hvort fólks eitthvað jákvætt eða tækifæri fólkið í annars vegar núverandi ástandi og hins vegar friðlýsingu. Og svo sama hátt vorum við að leitast eftir hvort að fólk sagði eitthvað neikvætt eða ógnir fólknar í núverandi ástandi eða friðlýsingu. Svo vorum við líka bara með svona svolítið opna spurningu þar sem vorum að, svona, að reyna að fá fram bara hugmyndi fólks hvað þau sæi fyrir sér í framtíðinni fyrir þessi svæði. Og ég ætla nú ekki að fara ítarlega í niðurstöður fundana en bara svona nokkra punkta frá skarðsörfundurum svona alltaf að gefa ykkur hugmyndum hvað kom út úr þessu. Eins og kannski mátti búast við voru mjög skipta skoðanir friðlýsingu. Þó nokkur við fundagestir höfðu áhyggjur af skerðingu á nýtingu. Það var talsvert nefnt. En svo var líka nokkur á þeirri línu að svæði aftur að fara í friði á meðan aðrir nefndu uppbyggingu. Þannig að það komu fram alveg allskins sjónarmið. En svo var hérna skemmtilega punktur og komið inn á mikilvægi þess fyrir sjálfsmynd íbúa að svæði sé friðað og svona það sé falið ákveðið stolt í því að búa á eða nánast á hérna friðlýstu svæði. Og en svo var líka að talsvert komið inn á mikilvægi samráðs að hérna sem sagt þeir aðilar sem standa að slíkum friðlýsingarferlum þurfi að hafa samráð við hagsmuna aðila. Og svona bara til að tala eins um lærdóminn sem hægt er að sem okkur finnst vera lærdómur frá þessum vinnustofum er að það er náttúrulega gagnlegt að fá fram mismunandi sjónarmið ólíkra aðila eins og voru á þessum fundum og að var svolítið svona skein svolítið gegn á fundunum svona almenn vanþekking á friðlýsingarferlinu. Fólk hafði margar spurningar og svona kom fram svona dálítið ótti við friðlýsingarferlið þannig að talsvert púður á þessum vinnustofum fór í að svona svara spurningum það þannig að sem sýndi bara svona að fólk var bara óvisst hvað þetta myndi þýða og þá kom fram þessi óskum opnara ferli. Og við svona teljum að hérna við líka fundir gæti raunin verið ótrúlega mikið svona lýðræðislegt framfaraskref. Þannig að þetta er kannski alls ekkert vitlaust að í svona friðlýsingarferlinum þá sé þetta svona þurfum opnara og heimafólk fái meiri aðkomu að ferlinu. Það var svona alltaf enda þetta þá ætla ég að grípa hérna niður í skýrslu 3 úr verkhluta 3. En það segir að niðurstöðu verkefnisins náttúruvernd og efling byggða sýna hvernig stofnun í heimabyggð, til dæmis náttúrustofur, geta þjóna sem hlutlaus tengiliður á milli hagaðila og stjórnsýslunnar. Þannig færist þáttaka og ábyrgð meira heimi hér en íbúarsvæðisins eru líklegri til að bera traust til stofnunar sem hann þekkir. Þetta er svona svolítið sem við teljum og þetta verkefni, eins og ég nefndi, var kannski mjög svolítið svona ekki það líkt þeim verkefnum sem ég búin að vera að vinna. En þetta sýnir bara breytt náttúrustofa og hvernig við getum í rauninni unnið fjölda verkefna og einmitt minkað kannski þessa brú sem eru á milli heimafólks og stofnana kannski sem eru fjarri, ok, ég er að tala Reykjavík, sem eru fjarri. Þannig að, já, mér langaði bara svona enda aðeins á þessu, annars, nei, þetta minnstu það, geggið takklærinu sem er mynd frá Jónu Björk sem ég stal eila, sorry, en ég setti samt nafnið þitt hérna. Já, takk fyrir, vá, þetta var flottir mér. hvað gerir maður svo eftir? Hjálp. Já, ok, komið. Og mjút. Herðu, klapp fyrir þér.